Tervitamme Kehtna kutseharjituskeskusest rõõmusõnumiga, et tõepoolest kõik alad on omavahel seotud ja kõik inimesed ka on omavahel seotud. Tutvustan esmakursuslastele härrasmeest nimega Ivo Känd. Tema tekst on meil siin töölaual. Meie sõprus Ivoga on rohkem kui veerand sajandit pikk, mis tundub imelik, sest ma ei ole ise veel 30 teate küll. Lapsemeelne juu. Ivo jõudis minu sõpruskonda läbi ühise sõbra Neinar Seli. Selle pärast, et Ivo oli vaja õpetada partei sõdurina. Eesti keeles paremini kirjutama, tegemist on erakordselt hea õppijaga ja läbi kümnendite me oleme Ivoga koostööd teinud kõigil võimalikel teemadel. Poliitikast läksime edasi pereelu, haiguste, siis inimeste üksilduse, eestlaste ja venelaste, mis iganes teemade juurde. Järjest paremini see mees kirjutama on hakanud. Tema lähipäevil ilmuv arvamuslugu on siin meie käes sellepärast, et vana tava järgi vaatasin üle, mida sõber tegi. Ja kohe näppasin ära ka. Selle loo taustaks selgita Gemm, et Ivo on õppinud TalTechis ja on praegu TalTechi õpilaskodude majandusjuht. Piltlikult öeldes meie Ülo Viru. Ta oma kõrghariduse pealt ei pidanud paljuks töötada suure osa oma elust politseinikuna. Ja sealt edasi sai siis temast hoolekandekeskuste ehk vanade kodude, Kuusikul on ka üks, nende haldusjuht ja praegu siis ta ja hoolitseb selle eest, et tema noorukesed ülikooli kaaslased oleksid kenasti majutatud. Selle idee kirjutada maratonist kui nähtusest surusin mina ise Ivale peale, sest ma olen oodanud aastakümneid, millal ta ometi sellest räägib. Ta on eranditult iga. Jooksumaratoni, suusamaratoni, jalgrattamaratoni võistlejate hulgas. Nagu te näete, ta on 66-aastane. Parasemal ajal see oli juba ühel jalaga igal pool. Praegusel ajal 60 on uus 40, nii et meie igatahes elame igavesti. Ja Ivo selle teksti kaudu on ka minul endal ja ma loodan, et tekib ka teil. Noored kolleegid, väga suur inspiratsioon võrrelda maratoni sporti, ehk siis 40 kilometrit. Võrrelda seda riigijuhtimisega, võrrelda seda eneseületamisega karjääriredelil, võrrelda seda ka praeguse maailma olukorraga, mis ei ole sammugi muutunud võrreldes antiikaegadega. Nii siis meil juba selles pealkirjas on natukene nokitsemist. Maraton ulatati meile teatepulgana. See on teate küll see, millega joostakse edasi tagasi ja antakse pulka käest kätte. Nii et see on üks sõna, see teatepulk. Teatepulgana kui küsimus ilma komata kui ta võrdleb. Nii et tema ei taha meil koma. Miks sul vale leht on? Mida see leht sulle jutustab? See on meil kavas pärast kooli vaheaega. Olge head mehed, saatke sõbrale õige leht või muidu
Kuidas see kyllä juhtus, ma ei tea. Se on märgiline. Nii siis, jätsin alles pealkirja sisse sellepärast kooloni, et te näeksite visuaalselt, et see on ütlemata kauni välimusega pealkiri tänu koolonile. Mida enda ja maaga planeet suure tähega edasi teed, koma inimene? See, keda kõnetame ükskõik kas kirjas või muus tekstis, läheb meil komade vahele ja tema nimi on Üde. See ei ole nii tähtis, kui see, et koma on õiges kohas. 66-aastane me võime kirjutada nii täpselt niimoodi kokku, kui ka panna sinna vahele sidekriipsu. Mitte enese kiituseks üks sõna, koma. See on vastandav vaid, mille ette koma käib, vaid kauaste sõprade soovil jutustan maratoonariks olemisest ning 2500 aastasest. Tuhanded on lahku kirjutatud arvud ja see jätab kogu selle rongi lahku. Midagi ei paneme siin kokku, kõik on lahku. 2500 aastasest tavast, koma! Mille esimene harrastaja, see on nüüd väga pikkade jutumärkidega iroonia, sest tegemist oli sõdalasega, kellel oli lihtsalt missioon, ei harrastanud ta midagi. Harrastaja jooksis end Ateena ja Pärsia vahelise sõja ajal sõnumitoojana, sõnumitooja üks sõna, paraku surnuks. Minu sõnum on sulle. Koma 21. punkt, järg arv, just see number, mille teebki punkt järg arvuks ja ainult järg arv tahabki meie käest punkti, mitte ükski teine number. 21. sajandi noor, koma, kes saa nii sõnumite kui iseenese üks sõna haldamisel üksnes pöidla lihaseid. Ei ole ühe pöidla lihased, vaid lihaste liik, üks sõna, pöidla lihaseid valdad. Esiteks, kujuta palun ette, koma, mis juhtub, koma, kui elekter ja seega levi kaob. Palun ei ole kunagi komatatud, see on mulle keeruline, mina tahaksin teda ka komadega õnnistada. Palun on ilma komadeta. Praegu oled ähmis, selle pärast võib olla nii kokku kui lahku. Ähmis selle pärast koma, et hariduspoliitikute üks sõna, töölaual üks sõna on koolide nutivabaks kokku käskimise seadus. Mis siis koma, kui kõike peabki oma käte ja jalgade abiga? Tegema, koma, ehitama, koma, kasvatama ja kohale toimetama. Mina, koma, vanamees, pigem kokku, 66, selle me kirjutame niimoodi, et 60 on kokku, 6 jääb eraldi. Ja millest see siis tuli meil? Mina, koma, vanamees, 66, koma, nagu Vemmal värsis, naljasalm, Vemmal värs, üks sõna, koma, teen oma kodus. Kapitaalremonti, üks sõna, sellepärast kokku, poolitusmärk, rea lõpus. 5. aastat, koma, et ma treenin nii jooksu, suusa kui jalgratta maratonideks pidevalt ja teadlikult, koma, et mitte antiikreeka kokku, sõjaväljade kokku, kangelase kombel jalalt kukkuda. Jätsin silma iluks need liitsõnad, milles sidekriips asendab puuduvad sõna osa. Jooksumaraton, suusamaraton, jalgrattamaraton. Ja Vemmal värs ise on hästi loll. Vanamis 66, poolteist hammast oli suus.
karttis hiirt ja karttis roitti, karttis nurkas ja hukoitti. Ha, ha. Entisaegne huumori meel. Ja alapealkiri, kuivõrd Ivo Känd on ilmutamas seda teksti välja andes, vist kas siis Postimees või Maaleht, ta ei veli otsustanud, on alapealkirjad. Et me liigendame siis arvamuslugusid rohkem kui tavalist kirjandit või esseed. Lugeja kese kesel on lihtsam lugeja ta-ta-ta-ta, kui seal on need alapealkirjad. Tehke sporti koma, mitte sõda, on parafraas hipsterite ajastule, sest hipsterite lööklause moto on make love, not war. Inglise keeles üldse tehakse kõike. Make love, make money. Nii et see on meil siis hipsterite ajastust. Inimkonna, üks sõna ajalugu kokku, on olnud üleüldine üks sõna, sõdade jada. 3300 aastat tagasi toimunud Trooja sõjast, koma, kus vastane kingitud hobuse sees oma linnalasti ja hukkuti, koma, õpiti. Tagumise koma põhjus on see, et meil on põimlause, pealause on Trooja sõjast õpiti. Ja Trooja sõjast arvatavasti olete näinud filmi Trooja peaosas Brad Pittiga. Tänu sellele, et ilus Helena selle katastroofi eest mööda katakombe minema pääses, antiik-kreeka tsivilisatsioon üldse tekkida sai, mehed tapetakse kogu aeg ära, naised peavad ellu jääma, siis kestab rahvas edasi, nagu meie siin. Ja kingitud hobune on sellepärast, aitäh, on sellepärast meil jutumärkides, et Eesti traditsioonis on väljend kingitud hobuse suhu ei vaadata. Hobuse vanus paistab pikkadest kollastest hammastest, tasuta said, ära õienda. Ja Trooja kontekstis oligi hiigel suur puust ehitatud hobune, mis oli täis topitud killereid, veeretati linna ja linn sai otsa. Aha. Ateena ja Sparta. Tugevad linnriigid, linna ja riigi liik, liitsõna, ehk siis poolitusmärk. Linnriigid, koma, umbes sama suured kui Eesti, koma. Muide, said tänu 777 aastat enne Kristust, me ei pane lühendite järele punkti, alanud olümpiamängude üks sõna. Mängude liik, nagu MM ja kõik need teised, nii et kuigi koht oli suure tähega, mängud on väikese tähega. Traditsioonile jagu väga suure ülekaaluga kokku pärslastest. Sportlike kreeklaste vabadussõda, üks sõna eestlastele tuttav oma riigi loomise eelsest ajast, panigi aluse klassikalise Kreeka tsivilisatsioonile ja meenutab väga muuseas seda, mis Ukraina ja Vene vahel toimub. Tiluke Ukraina, pirakas Vene ja Ukraina saab hakkama ja saagu kaua veel. Meie kaitsekilp, nagu ta on. Viimastel aegadel on rahvast nõrgestatud atleetika, see on siis kehakultuur, sport, teate küll. Eraldamisega teistest eluvaldkondadest kõik kolm kokku. Enne muiste üks sõna. Öeldi, koma, et terves kehas on terve vaim ning teati, koma, et rahvas vajab leiba ja tsirkust. Nüüd on kehakultuur üks sõna, kultuuriliik, terviklikust inimesest otse kui üks sõna, eraldatud ning tugitooli sportlastele. Kõik need kolm sõna kokku. Tugitool on nii tooli liik ja tugitooli sportlane on sportlase liik, lubage naerda.
on huvittava tsirkkus ümber uue eoki. Sinna vahele istutamme siitä kriipsu, siis on Eesti Olympiakomiteel tänne ilusti õige presidendi valimise kui sport ise. Sport ei ela maailmas yksi sõna oma reeglite järgi. Ja nyt me paneme kooloni. Se liikendab kenasti lauset, mille tagumine pool selgitab, mida väidab esimene pool. Nii professionaalsel kui harrastussportil üks sõna on ühiskonnas oma sotsiaalne roll. Nii kui ka, koma ei ole selle kui ees. Iga hea treener ja tippsportlane kokku on ühtlasi avaliku elu tegelane oma eeskujuga. Üks sõna. Mitmendat vooru juba Riigikogus on meil Erki Nool. Ühiskonna tegelastena ütlevad aina sõna sekka levandid, nii et nii on. Olenevalt sellest, koma, kas 21. punkt sajandi mugavustsooni üks sõna. Inimene spordib pöialdega ekraanidel, koma, tugitoolis, kokku või päriselt, koma, on olümpiamedalistide üks sõna, koma, tipptegijate kokku ja rahvasportlaste üks sõna, vahel veel seltskond kokku tulemusele, orienteeritud harrastajad, koma jäi ära, seltskond, koma, tulemusele orienteeritud harrastajad, koma, keda igapäevase, kirjutame kokku, iga päev tingimata lahku, aga igapäevane omadussõna on liitsõna. Treeningu järel raja lihtsalt läbimine ei rahulda. Mina olen üks neist, ega aja taga kuulsust ja ning ega või nende ette, koma ei käi, ei aja taga kuulsust, koma, vaid tahan koos teiste starti tulijatega võib-olla nii kokku kui lahku, kuidas soovid, nii endale kui lähedastele näidata eeskuju, üks sõna, ja tõestada elu võimalikust surmani. Surmani sadulas. Erinevaid ameteid pidavad veteranid, koma, liigutame ennast iga päev ka korteris elades ja kontoris töötades, jõusaalis, üks sõna, koma, jalgratta kokku seljas, koma, jooksurajal, üks sõna, koma, palliplatsil, kokku ja ujulas, mõttekriips, hea turvaline kirjavahemärk pikema hingamise koha tähistamiseks. Kus juures üks sõna, mitte spa mõttes. Selleks, koma, et maratonil piinlikul kombel mitte maha surra, mõttekriips, siis oleks ju eeskuju üks sõna, asemel tahtmatu hoiatus, mõttekriips, ja kiil sai ilusti mõttekriipsude vahele. Meie, koma, väärikad tippude tempoga kaasa ei lähe. Samas on elupõlised üks sõna, tegijad tõelised enduurod, nagu meie riigi president. Kuna jutuks on institutsioon, siis ta on suure tähega president. Tema seisab iga päev tunde jalul, koma, kätleb ja vestleb ning annab intervjuusid. Samasugused kokku, die hard, on selle pärast meil külili lükatud, ehk siis kursiivis, et see on täiesti puhas, inglise keelda ei ole kodustatud, nii et on kursiiv. 60-sed, üks sõna, teist kümned sajad käivad kokku, teate küll.
60-set haaravat võistlusrajal. Üks sõna, rajaliik. Kiiruga jõujoogi, üks sõna. Ja see ei ole Red Bull, see on pigem ikka Arctic Sport ja midagi sellist. Ilma suuremat hoogu kaotamata ja kütavad finishi poole. Minu kogemuse põhjal kohtuvad rajal sarnase suhtumisega persoonid. Alati, iga ilmaga olemas. Vahel juhtub, koma, mis seal pattu salata, koma, et piisavalt ei ole harjutatud ja ettevalmistus, üks sõna, on eraelu kokku, upperpallide, üks sõna, tõttu nigel, koma. Aga maratonil tekib mõnikord, üks sõna, üsna üleinimlik kokku, joinnakus edasi rühkida. Veri ninast väljas. Koha nimel maratonirajal üks sõna. Neljandas või viiendas sajas. Miks küll? Ja retoorilisele küsimusele, ehk siis ise küsin ise vastan, vastab Ivo Känd. Aastakümneid üks sõna. Sporti teinuna võib olla nii kokku kui lahku. Julgen väita, koma, et edu elamus. Kokku ja enese teostuslik kokku, võidu rõõm, rõõmuliik. Muidu rõõmustaks võit, aga sinul on võidu rõõm üks sõna, kaalub nii vaimsed kui füüsilised vigastused üles. Julgen lisada, koma, julge mees, kahes lauses kõike julgeb. Julgen lisada, et koma, et eakamatele sportlike eluviiside üks sõna harrastajatele on tähtis mängu ilu ja mõõdukus ning tervena elatud aastad. Sportimisega kaasneb vahva võistlusvaim, üks sõna. Tavaliselt on võitlusvaim, aga Ival on võistlusvaim ja kamraadlus, nunnu vanamoodne sõna. Kamraadlus, koma, mis kannab endas energiat, koma, milles isiklik ego asendub ühtsustundega. Üks sõna, poolitusmärk rea lõpus. Selline toetus ja isetu heasoovlikkus, kaks kaad, üks sõna muidugi ka. Tingimata kaks kaad, sest kui on üks, siis on ta sees ütleb. Millises? Hea soovlikus. Kui on kaks kaad, siis on õige. Hea soovlikus võiks eksisteerida ka meie igapäevases üks sõna elusolus. Sinna vahele läheb sidekriips. Elusolus siia sinna üles alla tipid täpid. Mitte kõik meist ei ole loodud juhi positsioonile kokku, muidu oleks ühe juhi positsioon. Koma, enamik meist ei saaks hakkama presidendi ametiga kokku, koma, kuid see ei takista meil suurel tervikpildil kokku teistele toeks olla. See peaks pigem aitama rõõmu tunda oma tuttavate ja kaasmaalaste üks sõna saavutuste üle. Mõttekriips. See annab võimaluse tunda end osalisena kollektiivses võidus. Eriti kui mingeid suurvõistlusi kogunetakse vaatama, kas siis Rapla meie pubisse või mõnda Londoni eeslinna pubisse tummise Guinnessi tumeda õlle kastmes, siis on kõik nii sportlased. Peaks tekkima sünergia ja kännuke seletab, mis asi on sünergia, koma, jõud, koma, mis ületab osade summa, koma, sest koostööga ja nüüd tõesti kindlalt kokku, sest me ei saa öelda koos tööga, vaid ikkagi koostööga, saavutatakse rohkem kui eri osade kokku.
yksi töötämisega, koma, tekib efekt, 2 + 2 = 5. Ja Ivo jälle julgeb. Julgen ümber lükata müüdi. Tippsport on tervisele kahjulik ja eluohtlik. Üks sõna see eluohtlik. Müüt on sellepärast tal jutumärkides, et see on refereering ja nii on teda hõlpsam lugeda ka. Mitmete riikide uuringutes selgub, koma, et olümpiasportlased, üks sõna, elavad tava inimestest kokku keskmiselt 5 aastat kauem, koma, neil on ka väiksem vähirisk, üks sõna, ning maletajatest mõttesportlased kokku saavad harvem Alzheimeri tõve. Haigused ja mõõtühikud, olenemata sellest, et nad kannavad sageli inimeste nimesid, Alzheimer, Parkinson, Asperger, Volt, Amper, Tesla, nad on sellest hoolimata väikese tähega. Tesla suure tähega on auto, aga mõõtühikuna väike nagu Alzheimer. Riigi juhtimine, üks sõna. Ja spordipoliitika, üks sõna kui maraton. Võrdleb kui ilma komata, siis toob nüüd paralleelid, mida see maraton meile siis aastatuhandeid õpetanud on. Mitte midagi. Inimkond on olnud pideval teekonnal, üks sõna, 1000-aastase sinna vahele võib panna sidekriipsu või siis täiesti kokku 1000-aastase. Rahu riigi, üks sõna, riigi liik. Kõik ootavad, unistavad, keegi näinud ei ole. Rahu riigi poole ning selle utoopilise maratoni finishi joon, joone liik, üks sõna, veel ei paista. Rahu riigi, üks sõna, ühe loomuliku osa, koma, spordielu, üks sõna, korraldamine algab päriselt toimivast riigist, koma, kus poliitikutel on terviklik mõistmine, koma, mida ei pärsi vaesus. Mida sa ikka mõistad, kui sul kogu aeg keegi piketeerib seal Toompeal? Kunstnik tahab süüa, tore riik. Edukal omariikluse, üks sõna, maratonil ei saa nii olla, koma, et kooliprogrammi, üks sõna, on lisatud vähe kehalist kasvatust, koma, kurb on vaadata, koma, et koolide kõrval asuvad spordihooned, üks sõna, meil asub ka, on sageli pooltühjad, üks sõna, kuna Kehtna kutsehariduskeskus sai olümpiakomitee korraldatud jutuvõistlusel Eesti kõige terviseteadlikuma kooli tiitli, siis meie spordisaal ei ole tühi. Seal on 10 Nike korvpalli ja 10 võrkpalli. Meie auhind. Mina nägin neid veel siis, kui nad ei olnud täis puhutud, need kasti sees olid päriselt olemas. Nii siis pooltühjad on teistel, aga meil ei ole. Endine EOK, Eesti Olümpiakomitee, lühendid ilma punktide etta, nii suure kui väikese tähega lühendid. EOK, juht Urmas Sõõrumaa on korduvalt küsinud riigilt spordile 10 miljonit. Arvata, et sõõrukas ise võiks sponssi visata selles ulatuses, on ilmne liialdus, sest kui inimene arendab lisaks Rotermannile Adilas oma heaolu keskust, kui inimene ehitab Patarei vanglast kultuurilinnakut, siis ta on miinus miljonär. Meie miljonäridel on niisugused pangalaenud, et kui teil need oleksid, siis te magaks öösel. Järgmine näide on taas sellest, kui oluline on kokku ja lahku kirjutamine. Kui meil on lahus, laske, moonale, siis see näeb välja
Laske mind moonale, mul on kõht tühi. Laske moon. Kuulid pommid jada-jada, et meil poleks vaja neid kogeda. Laske moon loomulikult üks sõna. 1,5 miljardit. Koma, keegi ei vaidle vastu. Rail Balticale kui sajandi laristule või lausa pettusele 400 miljonit. Mõtte kriips, peab saama. Jah, sest need, kes sellest kasu saavad, peavad seda saama, loomulikult. Kuid kuhu jääb sulguvate koolide ja teatrite? Kiilu ees, üks sõna, see on see lehvik, mis paadi järel veepinnale tekib, teate küll. Eesti rahva tervisliku eluviisi, üks sõna, toetus. Eesti olümpiakomitee kokku. Uus president Kersti Kaljulaid. Mõttekriips, suhtumised uutesse tuultesse on mõistagi vastandlikud. Mõttekriips tähendab EOK-le. Paneme sinna vahele sidekriipsu, siis on meil olümpiakomitee ilusti ära käänatud. Suunamuutust, üks sõna. See on nüüd see koht, kus meil on Ivoga vastandlikud arvamused. Temale meeldib, mina vaataksin Buratinosid ja kloune pigem teatris. Aga teatreid ei ole varsti enam, nii et on nii. Kadrioru lossis, karas tununa ja pisut puhanuna tuli inimene, koma, kes ütles ja võitis. Tema oluline ülesanne kokku on EOK liikmete, koma, alaliitude kokku, lahknevused ja kaotajaks jäänud kandidaatide toetajate eriarvamused, üks sõna, siluda reaalsete tegudega. Kerstil on suur büroo, kus on üliägedaid inimesi, näiteks Hanna-Liisa Uusma bändist Who, ja nad teevad väga võimsaid tegusid ja töid, nii et mine tea, äkki see sama meeskond liidus EOK-ga saabki hakkama spordiellu jätmisega. Väikeriikidel üks sõna nagu Eesti läheb olümpiamedalite üks sõna võitmine aina raskemaks, koma, sest paratamatute kulude toel on vaja kokku viia suur talent ja töökus. Meie medalilootus üks sõna on mitte massialadel, mitte massialad, kõik kolm sõna kokku. See ei ole üldse eesti keele moodi, aga kui juba siis nii. Mitte massialadel, koma, näiteks kümne võistlus, üks sõna. Ma näen sind väga uppununa telefonis. Natuke võib, paljuks läks. Eit läks närvi, mina. Kümne võistlus, üks sõna ja epee vehklemine, üks sõna. Kui selle teksti oleks kirjutanud maa, siis ma oleksin sinna juurde loetlenud suusatajad, ujujad. Ja siis tennis, jumal hoidku. Ivo valik on kümne võistlus ja epee vehklemine. Juba lähiajal, üks sõna, hakkab sporditeadus. Teaduse liik, üks sõna ja tehisintellekt, kokku, AI, sporti mõjutama, koma, muutub sportlaste brändimine. See on nüüd see sama, mida me näeme siin seina peal, ehk siis paratamatult erinevaid brände kandev sportlane sõltub finantsiliselt nii palju endast kui kaubamärgist, et ta kannab, mida kestakse. Koma. Senisest olulisem on fännide pühendumus. Spordifilosoofia, üks sõna, hakkab kiiremini arenema ja või, niimoodi kalt kriipsuga käibki, antiigis tuntud, hästi unustatud vana meelde tuletama koma. Sest ilma suure ideeta jääb areng poolikuks. Tõuseb ka spordieetika,
eetikaliik. Teil pii jäda. Eetikaliik. Kokku nii siis spordi eetika. Tähendus. Olen jälginud aastaid meie päevapoliitikat. Ei ole siis ühele päevale kuuluv poliitika, vaid poliitikaliik. Päevapoliitika kui kompromissi kunsti. Üks sõna. Piiratud ressursside tingimustes, koma, kus reaalsed võimalused ratsionaalseks otsustamiseks ja vastavaks tegutsemiseks on piiratud. Ühes lauses kaks korda piiratud päris hea stiil ei ole, aga kordamine on tarkuse ema, las olla. Ning see tekitab stressi igal elualal üks sõna, ühiskond kokku, ei vaja marginaalseid tühikargajaid üks sõna, koma, kellele maksmine meid pankrotti ajab, koma, vaid otsustusjulgust üks sõna, koma, mille tagab kompetents. Millise maa ja selles ala pealkirjas nüüd näete, kui oluline on kokku kirjutamine eesti keeles? Sest meil on tore rida, pöial, põlv, kon. No nii, et saada pöidla põlvkond, loomulikult kirjutame kõik kolm sõna kokku. Pöidla põlvkonnale pärandame. Ei hakka suisa, ökoradikaalset, üks sõna, kihutuskõnet, üks sõna, see on siis eesti keeles propaganda, kihutuskõned pidama ja ka torisema, koma, et motovärk, üks sõna, koma, mis nii nagu taevas, koma, nõndaga maa peal naftat põletab, koma, ei ole tegelikult üldse sport. Triibuline taevas, koma, raske metallidest, üks sõna, võimendatud virmalised. Ja looduskatastroofid, üks sõna, räägivad ise enda eest. Võib-olla nii kokku kui lahku see ise enda. Võtta kriips, meie planeet ei kannata rohkem ületarbimist, üks sõna ja saastamist välja. Meie saime nädala vahetuse taeva triibutamise tulemusel. Kõik pihta, ehk siis lehed auklikud, okaspuud kollased, delfiinil varbad ja kõrvad villis, minul silmapõletik ja suus siuke tunne, et on liivapaber. Nii et jaa, me oleme ellujääjad, me sügeleme, vingume, aga ära ei sure. Ja. Olemegi tagasi sportlikkuse juures. Mõtte kriips, alanud apokalüpsisest ujub välja see, koma, kes valdab oma keha ja elementaarseid tööoskusi kokku. Võimalik, koma, et loodus ise lõpetab sõjad, koma, võitlused ja võistlused. Ellujääjatel, üks sõna, survivors, tuleb luua uus tsivilisatsioon. Mis tas on? Igal aasta tuhandel mitmeid tsivilisatsioone loodud, loome uue. Ehk juba vähemalt prooviks enne. Ilmselgelt üks sõna saabuvad krahhi nii töö sidekriips kui eraelus kokku leppida tõsiasjaga üks sõna poolitusmärk rea lõpus, koma, et kadedus ja võrdlemine ei vii meid lähedalegi sellele, koma, kuhu toetus ja hea südamlikkus üks sõna viib. See on utoopia, eestlased õudunus on kadedus, kuidas ilma katestamata nüüd siis elada. Küpse seas Ivo on ikka nii naiivne. Kui õige kiirgaks juba täna rohkem abivalmidust, üks sõna ja koostööd, üks sõna ning tunneks siirast rõõmu nende üle, koma,
kes julgeid samme astudes vägevaid asju korda saadavad. Võtkem rahvajuhte üks sõna valides ja toimivat riiki luues eeskuju kokku spordist ja prooviks rohkem mõista, et teise inimese individuaalne eesmärk kokku ei saa meie erakordsust üks sõna pärssida. Mõttekriips. Toetagem ja tunnustagem ligimest, sest nii toetame sama palju ise ennast üks sõna. Ei salga, pigem kinnitan, et hoian end vormis selleks, et süvenevalt hulludel aegadel ellu jääda. Sama soovitan ka sulle, kes sa seda teksti netilehel üks sõna pöidlaid libistades scrollid. Avastasin, et mina ei libista näiteks netilehti üldse pöidlaga, vaid nimetis sõrmega. On palju lihtsam. Pöial on kirjutamiseks telefoniga. Järelikult Ivol on siiski pöial scrollimiseks ka. Väga huvitav. Kui tuluke hakkas vilkuma, viska pilk saidile sportos.eu, sealt näed tulevasi võistlusi enese mõistlikuks ettevalmistuseks üks sõna vaata nõu maratonimees.ee jooks.ee jooksja.ee jooksujonn.wordpress.com suusamaratoni üks sõna ehk siis maratoni liik, mitte ühe suusamaraton suusamaratoni asjus sirvi skiwalks.ee ning atleetliku koosmeele saavutamisel aitab sportpartner.com. Kohtume maratonil. Julgen kahelda ka talisupluse asjus, millega tegele Rivo ka loomulikult nagu ülipositiivne mees peab. Ma ei ühine. Ei. Ehk siis olgen füüsiliselt töökorras, et ellu jääda. Kohtumiseni.